Sym fi gwell os yna jeli o'r Na, ddiwrnod twym. Ti'n meddwl, swn i'n cael digon o jeli. Ni'n meddwl am rhywbeth partis plant, Ie. da hi a jeli, falle fel Mae'n oedolion. ffein yn di. A ti'n meddwl beth, does dim byd plentynedd yn wyty'r jeli yma. Oherwydd, Oherwydd, mae fe i'r oedolion yn unig. A hefyd, dyn ni ddim yn defnyddio'r ciwbiau bach yna. Ti'n gyfarwydd â'r ciwbiau mae'r plant ie. Tro hyn, i ni'n defnyddio rhain, sef gelatin go iawn. Sa'n gwybod camera yn gallu gweld hynna. Maen nhw'n sglinio yn hyfryd. Mae gyda fi 4 fyna, a dwi'n mynd i ddodi nhw. Maen nhw gwmws fel plastig. Teimla hwnna. Fi'n nerfus, fi ddim yn gwneud puddings pan fi'n gweld bod eisiau gelatin. O, ie, ond mae fe mor rhwydd, Na gyd dwi'n neud yw dod i 4 o rhain mewn dŵr o'r. Pidwch a dod i nhw mewn dŵr twym, neu fydde blanna nhw'n llwyr. Maen nhw'n mynd i doddi. Ond maen nhw just ddangosau chi nawr, so fi jyst yn gorchuddio pob un gyda bach o ddŵr fel yna, rhwng nhw fel yna. A wedyn, na i sychu'n ddilo, oherwydd os na i drafod rhain, bydd rhain yn mynd yn jeli hefyd. Fe allwch chi ddefnyddio yr powdwr, ond fi'n teimlo bod y powdwr yn fwy anodd i gael trwodd yn llwyddiannus, a wedyn chi'n cael twlpau o jeli caled yn nghanol y jeli meddal. So fi'n cadw at yr sheets bach yma. Reit, so i ddechrau gyda wedyn ten, i wneud y jeli, i ni'n twymo rhyw 150 ml o ddŵr, a mwyn creu blas hyfryd, melys, achos pwdyn yw e wedi'r cyfan, rhyw 75 gram o siwgr yn mynd mewn fyna. Sim ots pa siwgr castor, siwgr arferol, te, coffi, teip neu beth, yn ffain. So, ni'n mynd i doddi hwnna. A hefyd, mwyn cael y lliw, mae'r jeli gyda fi fan hyn wedi gwneud. A fel welwch chi, mae lliw lliw naturiol. Wel, lliw cochlyd, tamed o liw cochlyd, oherwydd, beth dwi wedi gwneud yw dodi darnau o'r dwysleisio hwnna'n denau fel yna, mwyn cael y lliw i ddod allan. A beth dwi'n gwneud yw dodi hwnna mewn gyda'r siwgr a'r dŵr fel yna. Dwi'n mefus na heb ddod o ardd Lisa Fern eto. Na, dim eto. Ar y ffordd. Ond maen nhw wedi dechrau tyfu o'r diwedd. Mae wythnos hyn, mae'r haul wedi dod mas, ni wedi cael digon o law, wrth gwrs, so mae popeth nawr yn dechrau tyfu. So adwn ni hwnna fel yna am funud. Ewn ni nôl at y jeli, a fel hyn mae fe yn y diwedd. Ti'n gwybod, mae fe'n toddi, a nawr, os dim wedi fe, mae fel rybr. A fel yna ni moyn e. So ddrai hwnna nôl mewn, neu byddai'n sychu lan yn go gloi. Amrywiaeth o wydre fan hyn, mae'n amlwg i blentyn, os ych chi'n dod i fe mewn gwydryn fel yna, bod e i'r oedolion. Peidwch touch hwnna. Ie, os chi'n moyn neud jeli arferol, newch e mewn rhywbeth fwy plentynedd, bod chi a nhw yn deall y gwahaniaeth, chi'n modd? Felly, dwi wedi gwneud nhw yn yr fel glas gwyn, tumbler yw hwnna, rhyw gyfuniad o'r ddoi. Tumbler fel yna, peint wedyn i'r tadau. Ond hefyd, chi'n modd, allwch chi wneud e mewn bowlen mowr fel hyn hefyd, jyst mwyn wneud e fel bod chi'n gallu rhannu fe mas. Chi'n modd yn hytrach mewn gwydryn, sy'n rhaid wneud e fel yna. Nawr, jyst yn twymo hwnna, mae'r siwgr wedi diflannu. A beth dwi'n mynd i wneud wedyn, yw allwys hwnna mewn i'r bowlen fan hyn, a mae eisiau rhyw 70 na 350 o cafa neu prosecco, neu fe nes i fe neithwr, jyst yn bysur hwnna mas, gyda gwyn arferol, a oedd hwnna'n hyfryd hefyd. A dwi'n mynd ffordd neis, os fan amlwg, felly bod ti ddim cweith wedi bennu'r fotel na songynt. Mae'n dyferyn i ddoi rôl, a handi wedyn ni. Nawr, nes i ddim hwnna o flan llaw, oherwydd wrth gwrs, siwrne chi'n allwys e, chi'n colli'r bubbles, a ni am gadw'r bubbles os gallwn ni. So, allwch chi adael yr ffrwyth mewn, neu gallwch chi wedyn, just i dynnu'r, bydde sif bach yn ddefnyddiol fan hyn. Mae'r tea strainer bach ddech chi'n defnyddio i ddysio te. Fe jyst tamed bach o binc, a wrth gwrs mwyaf gyd chi'n ei ferwi fe, fwyaf pink fydd e'n mynd. So dyn nhw'n i'r bits bach yna mas fel yna. Llwch chi fita'r hynna nes mlaen falle, neu ddod i nhw gyda rhyw salad ffrwythau. A wedyn, os ych chi'n moyn fwy o binc, fe allwch chi brynu yn yr archfarch yna dyddiau yma, yr syrups. So syrup mafon, a mefus, mae syrup rhywbob i gael, a mae hwnna yn rhoi bach fwy o liw os ych chi moyn. Bach mwy o ddyfnder y ti fyna. Odi. Chymod fel yna. A wedyn, y gyd ti eisiau gwneud wedyn yw yn slow fach. Ni'n neud yn slow achos ni moyn cadw cymaint o'r bubbles mewn yno fe a gallwn ni. So arllwys e yn araf bach fel yna. A mae hwnna wedyn yn mynd i galedu yn yr oergell. A mae'n flico y gwyddoniaeth ydyn nhw. Faint ti sylfa mewn cwbl ori am y siŵr o fe? Wel, bydden ni'n gweud, rhyw 4 neu 5 awr, neu hyd yn oed dros nos, ti'n mwyd? Os wyntwch chi hwnna nawr, mae'n gwynto yn hyfryd o gyfuniad o'r prosecco a'r ffrwyth. Mae'n gwynto, ond mae'n gwynto'n ffres yn dweud. Mae'n anodd nawr, wrth gwrs, i ddod i hwnna mewn gwydryn. Ond gartref, ni wedi defnyddio jwg mawr falle. A nawr, na gyd sydd eisiau gwneud yw arllwys hwn a to wneud e gwmwys fel pethau chi'n arllwys y prosecco, neu'r llwch chi ddefnyddio champagne os chi'n teimlo'n boedus. Ond mae prosecco neu cafa yn wneud y tro o fel yna.
a wedyn llanwch e lan tyfaint i chi moyn. Llwch chi ddod i hifen ar ei dope. Fe gadw ni gyda'r glasys y gwydre gwyn fan hyn. A wedyn rhyw 5 awr. Rhyw 5 awr yn yr oergell. Beth sydd gyda fi gartre, wrth gwrs yw chymod y cilner jazz bach yna, a mae top ar ei benne. Mae hynny yn gret mwyn wneud rhywbeth fel hyn, ond gofalwch bod y plant ddim yn ei fwyta fe. Ia, mae yna bobl. Bobl porc. Chi moyn, mae dy fi rhai fan hyn sydd heb i orffen. Fe gewch chi'r hynna i ddechrau gyda. O, diolch. Er mwyn gael glasu i ddechrau. Diolch. A wedyn i addurno fe. Llwch chi ddod i dad o'r jeli, ond mae hwn yn teimlo fel sef yn iechyd ar. Llwch chi ddod i ffrwythau miwn yno fe wrth gwrs. Ond beth dwi wedi gwneud fan hyn yw just i addurno nhw gyda'r ffrwythau ar y top. Llwch hyd yn hod dod i... O, blasu'n Ti'n hyfryd. gwyntog? Hwna'n hyfryd. Bach o'r syrup falle ar y top hefyd fel Mae'n rhaid yn bicnic bach falle. Ydy, yn berffaith ar gyfer y gris yma. Ydy. Lisa, diolch o gael.